Mae cyflwyno cais sydd wedi ysgrifennu'n dda yn hanfodol i unrhyw sefydliad sy'n chwilio am arian. Defnyddiwch ein hawlfrwniadau gwych i'ch helpu ysgrifennu cais am grant y bydd yn anodd i'w wrthod. Darllenwch y wybodaeth am y gronfa'n ofalus. Mae gan bob gronfa amcanion unigryw ei hun a fydd yn amlinellu pwy sy'n cael ymgeisio ac am beth. Peidiwch ag ymgeisio am brosiect oni bai y gallwch ei gyflawni. Gwnewch yn siŵr bod eich dogfennau llywodraethol yn gyfoes. Mi fyddan ni'n edrych ar eich sefydliad cyn gymaint â'r prosiect. Y dogfennau llywodraethol wedi rheolau eich sefydliad. Maen nhw'n cynnwys eich set diweddaraf o gyfrifon a'ch polisi diogelu. Dylai'r rhain cael ei adolygu'n rheolaidd. Peidiwch ei gosod ar y silff a'i hanwybyddu. Cyllid. Mae'n ymarfer da rhoi rhwng 6 a 9 mis o gostau gweithredu i'r neilltu i'ch diogelu pe byddai unrhyw broblemau'n codi na ellid i'r rhagweld. Bydd hyn yn rhoi hyder i ni bod eich grŵp yn gallu oroesi unrhyw broblemau pe bydd yn ei wynebu. Os oes gennych fwy na hyn o arian rhydd wrth gefn, gallai hyn awgrymu nad ydych angen grant. Dylech egluro os mae cynhilion wedi neilltuo ar gyfer diben penodol yw'r arian wrth gefn. Byddwch yn onest gyda'r ffigwr hwn. Mi fyddem yn edrych ar eich cyfrifon blynyddol i wirio. Dangoswch eich bod yn deall eich cymuned leol. Rydyn ni eisiau gweld eich bod yn adnabod eich cymuned yn dda ac yn deall eich broblemau y mae'n wynebu. Ceisiwch beidio defnyddio ystadegau cyffredinol. Mae gwybodaeth leol sy'n berthnasol i'ch ardal chi'n fwy realistig, ond cofiwch gwneud yn siŵr i fod yn berthnasol i'r bobl rydych chi'n gweithio gyda. Peidiwch â gor-ddweud, ond yr un bryd peidiwch â bychanu'r gwerth rydych chi'n ei gyfrannu at eich cymuned. Ysgrifennwch mewn iaith syml a hawdd i ddeall. Defnyddiwch Cymraeg neu Saesneg glir, cofiwch beidio defnyddio jargon na beirfoddau. Gwnewch yn siŵr bod eich ffigyrau'n adio i fyny. Rhowch fanylion y costau fel y can weld sut mae'r prosiect wedi gynllunio a bod yr holl gostau wedi hystyried. Os ydych chi'n ymgeisio am ran o'r cyllid, cofiwch nodi ar gyfer pa eitemau rydych eisiau arian o'r gronfa hon, o ble ddaw'r gweddill, a pa bryd fyddwch chi'n clywed canlyniad y cais. Esboniwch sut gafodd y prosiect ei siapio, sut ydych chi wedi cynnwys eich cymuned, a wnaethwch ddefnyddio wybodaeth leol sy'n dangos yr angen. Byddwch yn angerddol. Dywedwch pam eich bod chi a'ch buddiolwyr yn meddwl bod eich sefydliad chi'n arbennig. Cofiwch egluro sut y byddwch yn dangos bod y prosiect yn llwyddo. Enghraifft, cynnydd mewn aelodaeth, adborth drwy holiaduron, clipio fideo o buddiolwyr ac adborth gan drydydd partion. Cofiwch ddangos yn glir ar beth yr hoffech wario'r cyllid arno. Enghraifft, cyflogi tiwtor ffitrwydd bob wythnos am 12 mis a fydd yn darparu sesiynau ymarfer i aelodau o dîm pêl-fasged cadeirydd olwyn. Yn olaf, gofynnwch i rywun darllen eich cais cyn ei gyflwyno. Os gall y person hwnnw ddeall beth ydych chi'n ei gynnig, mae yna siawns da byddwn ni hefyd.